Helo bawb, heddi ni'n mynd i greu nyth y Pasg a dyma pethau byddwn ni'n defnyddio. Mae bowlen, cael hwn neu yma, sbwng oasis, tap, clai os mae angen, broga os mae angen, a weier neu raffiau neu rhyw corden jyst i clymu y cylch cyntaf. Dwi'n mynd i wneud nyth fel hyn. A yn hwn dwi wedi rhoi cornus, clematis, helygen a tym bach o mwsgl. Ti'n gallu ffindio hwnna unrhyw le. Mae lot yn un o'r ardd. Dyma'r bowlen yn barod gyda mwsgl a cylch o gwmpas fel hyn. Nawr te, yn y canol ni'n mynd i rhoi cwbl o brigau. Mae'r gwyrddni wedi wneud a dwi wedi rhoi y brigau yn y canol, tym bach o gwyrddni o gwmpas fan hyn i wneud yn naturiol. Dechrau ar y blodau nawr. Bod ni eisiau lot mwy, mae lot mwy o flodau dy fi, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn hyfryd. So nawr, yr unig beth sy'n ar ôl yw i rhoi yr wyau. Nawr, ti'n gwybod pam nawr mae rhain dy fi? Achos o'n i'n meddwl, os wyt ti eisiau, mae rhain yn tym bach yn fawr, ond mae rhaid ti defnyddio beth sy'n dechrau ar y funud, achos ti ddim gallu mynd mas i nôl pethau. So, ti'n gallu rhoi cymaint o disiau mewn a dyma fe.